Bankada Fretilin ho PLP vota abstensaun ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha finál globál. Hafoin halo diskusaun ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade iha sesta ne'e, Parlamentu Nasionál kontinua halo ona votasaun ba iha finál globál, maibé bankada opozisaun Fretilin ho PLP vota abstensaun ba proposta lei orsamentu ne'e. Bankada rua ne'e justifika vota abstensaun ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, tanba ho razaun orsamentu ne'e la reflete ba situasaun iha rai-laran. Estrutura orsamentu ne'ebé ita aprova foin daudauk ne'e, la iha medidas programátikas ba diversifikasaun ekonómika, atu hasai Timor-Leste husi dependénsia ba mina-rai. No mós governu la aprezenta alternativa ba osan mina-rai nian. Maibé kontinua atu tau osan, atu ke'e no buka posu foun maske la iha serteza. Orsamentu 2026 nian repete de'it investimentu sira ne'ebé hatudu momoos falla ona. Tanba ne'e mak Fretilin vota abstensaun, ka la vota a favór ba orsamentu ida-ne'e. Tanba konsistente ba realidade ne'ebé ita-nia rai hasoru, ho sentidu krítiku, hodi buka alternativa seluk ba situasaun inserteza ida ohin loron. Nonu Governu Konstitusionál ko'alia kona-ba importánsia husi dezenvolvimentu inkluzivu, maibé iha prátika governu dezenvolve instituisaun sira ne'ebé estrativa, ne'ebé elite sira uza rekursu Estadu nian hodi benefisia sira-nia an no sira-nia grupu. Nune'e halo sidadaun sira marjinalizadu no povu sai instrumentu de'it iha tempu eleisaun. Demokrasia ne'e rasik. Kualidade demokrasia ida ne'ebé mak Timor-Leste hakarak adota? Demokrasia korporativa ida ne'ebé iha laran empreza sira mak define prioridade no programa governu nian? Se ida-ne'e mak akontese beibeik mak aniversáriu oioin no adezaun ba ASEAN kontinua sai selebrasaun mamuk. OJE 2026 ne'e la'ós de'it númeru, maibé kona-ba sobrevivénsia husi ita-nia nasaun. PLP diskorda ho retórika maibé ezije responsabilidade. Hodi asegura katak futuru Timor-Leste nian labele sosa ho osan. Maibé povu mak konstrui rasik sira-nia futuru. Bankada governu CNRT vota a favór ba proposta lei, tanba governu desia hatudu ona dezempeñu servisu durante tinan rua. Ohin tama ona ba tinan tolu, nonu Governu Konstitusionál aprezenta Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé hetan aprovasaun iha plenária Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Iha ne'ebé marka ho istória foun iha ita-nia nasaun, tanba orsamentu ne'e manifesta duni planu ne'ebé optimista boot, katak iha futuru sei sai di'ak liután. Nune'e, bankada CNRT hakarak deklara katak, ohin ami vota a favór ba proposta OJE 2026, tanba: ida, nonu Governu Konstitusionál hatudu ona nia dezempeñu di'ak, dezde ezekusaun OJE 2025 nian. Ita bele haree husi aselerasaun dezenvolvimentu ne'ebé la'o daudaun iha Dili no munisípiu sira. Rua, pela primeira vez, iha tempu nonu Governu Konstitusionál maka hasa'e efisiénsia despeza nian no halo harmonizasaun ba saláriu funsionáriu públiku. Proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026, ho montante biliaun 2 resin, aprovadu iha finál globál, ho votu a favór 42, abstensaun 23, kontra 0. Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 foka liu ba transformasaun nasionál, integrasaun rejionál no dezenvolvimentu inkluzivu. Benvinda Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.